Yes, I think so. Khorok chong tabo But you are very dirty people. video tak Hai no hai bele wana ma singsa koktoma achai phayuka mongye kami amchayo tongnai tongko song haikai sak no diprasa bosongni sisuk sungnai yakhaiba kotal youtuber Jiten deborma poram ganang Dr. Biswajit ni logiwo tongai hai no hai thokai ni lamao himui thokai sirengka saboni sirengka sawi maya jora kaisao koktoma thumnai Ajit deborma no dirty people henai kasara aporjona ni borok henai khorang tisanai yakhaiba khuk khamia bai pernai Jiten deborma rang thoke chamani Kasai phaika koktoma thumnai Ajit deborma ni nogo holodia edisi village ni Kali Kumar deborma Mungwi allegation tlangi thangka Jiten deborma ni Mungwi koktoma Biswajit deborma hachik khuri ni Mungwi chakma gat bai mongya kami kachar shal bagan laharo lukurongno joma khayui Jiten deborma bini logi wo tongoi phemlokmani bisingtui rang nakha kwbangma borongni thani khukhenka Kali Kumar deborma tipra hasteo kwbangma english kok sanai tongo yakhaiba rungsrungjak educated person tongo piaba Jiten deborma hai nugya busek rungsrungka saimia koktoma thumnai Ajit deborma no jora kaisao dirty people yakhaiba aporjona ni achai phaine borok hinai tini lukuno thokewi rangchama manjaka piaba tipra hastini joto rungsrungja rongno samaniya jora kaisao mongya kami rungno boundary wo gutka phalmano muthangna bagai Ajit deborma koktoma thumpru dirty people hinai Ajit deborma no tini lukurongno thokai rangchamani koktoma achai pheka chini notice khorango belekhan wanma singcha nainedi chini notice khorangni manplibu nani mungtamo Kal Kumar. tahan bagai dengan ring Iko boji ni ara otuna na he mane ngo rang ri ja khaja kasa Biswajit ni thane rangna he Jiten Jiten iko ro mongya ni na nin thani simina nahar dotun than na jak to bang kai bono ya fikra kata khorok busuni nahar ma bari man na kana 10-12 jana na kana nini mokol lim buskango khorok busung thani nahar ka aka ang sai jung seka ge diru Jiten bo jaga ri nang au jaga na ri kha sarang tu ko wa hajung khuriwa hasuni khari busuk baloka baloka 2-3 mas sung kana nang juga joro kha kha tango to bagya ayang bus jono kai saka otu manai matpana kisale na hi chauta ngai hita kai bo risi malia ngai bus jono sing ka ang raksi maya joto Jiten yagumak hi chau Biswajit dono tamisa rang maya kagos maya joto abo Jiten yagumak sing ngai nong kagos rang ta Jiten mungya kami borobin no ai sukul kana muskul kana na nini mungkai Kal Kumar bo kami ni nang hol dia 1000 ang nang je bonori mani nang bahaigai income khairi kha ang wata nei chana kritutei ajui ang rimaru angkai babsi ayang otu obusi no ya pa yang kai anabo rangtai phirok diang kai ang takai malia to ra nang jokhon Jiten deborman rang bepo Biswajit to tong logi bujik terei bujik kai thangpai ka bi thangpai kha angka kai nang saima mote angka khorok busuk je angkamo 10-12 jana sengana 10-12 jona ma samang sini bung naman ara champlai ang ngasung mansu ya temu emne biang side ni rang lemani aru sini bari champlai ni bai thengbilin bai khai dilai uta gang khai bor rimanu khanga ang riri khata mada mano na kagos utari nang kagos bor jak tam bari Aadhaar, account, I card, pata, ration card, job card, maru. Jiten ni chehra bobo hai Kupung kotomata barat tete. nang bobai si sini lai Cinu, local ni na bo amne bini kami oh, mau ya sukul kana wata. mong school Bau sukul kana 2 hari tungta.